Witam serdecznie na kanale kuchniamagdy.pl. Dzisiaj przygotujemy ciasto kubanka. Na początek musimy upiec biszkopt kakaowy, a do biszkoptu potrzebujemy 60 g mąki pszennej tortowej, 20 g mąki ziemniaczanej, 3 jajek, 60 g cukru i 2 łyżek kakao. Musimy przygotować sobie obie mąki, czyli mąkę pszenną i mąkę ziemniaczaną, połączoną z kakao. Musimy to wymieszać. I my w tym momencie przesypiemy to do sitka. Będziemy przesiewać mąkę później do robienia biszkoptu. Jak sobie przesypiemy, zostawiamy. A teraz miska, do której dajemy białka oddzielone od żółtek, szczypta soli i ubijamy na sztywną pianę. Pianę musimy dobrze ubić, nie bójmy się. Jak już stwierdzimy, że jest dobrze ubita, dodajemy cukier partiami i miksujemy. A po ostatnim dodaniu cukru miksujemy tyle, żeby nie słyszeć chrzęstu cukru. Wtedy dodajemy jajka, właściwie żółtka, pojedynczo, żeby nie wybić tego powietrza, które wtłoczyliśmy w tą pianę. Nam się źle rozbiły te żółtka, ale nie szkodzi. Powoli dodajemy. Jeszcze końcówka. Dobrze wymieszajmy to wszystko. Odkładamy mikser. Teraz wracamy do sitka, do którego przesypaliśmy obie mąki i kakao. I teraz partiami będziemy dodawać do masy i łączyć z całością. Powoli, ale zdecydowanie pamiętajmy o bokach, o spodzie. Jak wszystko dobrze wymieszamy, przygotowujemy sobie foremkę z papierem do pieczenia, którego spód foremki tylko wykładamy tym papierem do pieczenia i na spód wykładamy naszą masę na biszkopt. Rozprowadzamy po całej powierzchni spodu, równamy, wyrównujemy. I taką foremkę wstawiamy do piekarnika nagrzanego do 160–170 stopni Celsjusza, używając grzałek góra i dół. Pieczymy tak 15–20 minut, nie otwierając piekarnika w międzyczasie. Dopiero pod koniec pieczenia wbijamy patyczek w środek ciasta. Jak ciasto się upiekło, to zostawiamy ten biszkopt w piekarniku zamkniętym, ale wyłączonym już. Następnie kolejne 15 minut w piekarniku wyłączonym, ale z uchylonymi drzwiczkami. Po tym czasie wyjmujemy blaszkę, studzimy, wyjmujemy biszkopt z foremki, odcinając ranty od ciasta. Powoli zdejmujemy papier. Przewracamy z powrotem biszkopt górą do góry. Ścinamy tą skórkę, która jest nam niepotrzebna, będzie nam przeszkadzać. I tak przygotowany biszkopt zostawiamy do późniejszego składania ciasta. A teraz zajmiemy się kremem budyniowym. I na krem budyniowy potrzebujemy 700 ml mleka, 2 budynie śmietankowe bez cukru, 20 g mąki pszennej tortowej, 100 g cukru, 4 żółtka jaj, 200 g masła lub margaryny i 120 g kremu czekoladowego. Na gazie stawiamy garnek, najlepiej z szerokim dnem. Wlewamy do niego 600 ml mleka, włączamy gaz i zostawiamy, żeby się gotowało. Natomiast do miseczki dajemy żółtka
i roztrzepujemy albo trzepaczką, albo mikserem, albo blenderem z funkcją trzepaczki. Roztrzepujemy tak długo, aż nasza żółtka podwoją objętość. Wtedy dosypujemy cukier i ubijamy tyle, żeby nasze żółtka zmieniły kolor na jaśniejszy. Tak jak Państwo tu widzą. Wtedy dodajemy mleko. Proponuję wziąć większą miseczkę niż ja to zrobiłam. Ja mleko powoli partiami dodam, ale wszystko mieszamy ze sobą. Do naszej mieszaniny teraz dodajemy budynie śmietankowe bez cukru i powoli mieszamy. Powoli, no udaje mi się w tej miseczce malutkiej. A jeszcze teraz mąkę na koniec. Powoli wszystko musimy wymieszać dokładnie. I bierzemy sobie tą miseczkę, wracamy do naszego garnka, w którym w międzyczasie mleko się zagotowało. Małym strumieniem dolewamy, cały czas mieszając. Można użyć łyżki, można użyć trzepaczki, tak jak ja. Dzięki trzepaczce nie będą Państwo mieli grudek. I dolewamy tą naszą mieszaninę, cały czas mieszając. I ten budyń gotując, niestety będziemy musieli cały czas mieszać, no bo budyń może się przypalić. Budyń szybko zmienia konsystencję. Jak Państwo tu widzą, już zgęstniał. To chwileczkę trwa, to prawda jest film, więc to szybciej, ale budyń i tak w miarę szybko się gotuje i musi się gotować tak długo, aż zobaczą Państwo takie gejzery, bąble powietrza. I albo zostawią Państwo ten budyń w garnku, albo tak jak my, przełożą go do miseczki. Czy zrobią Państwo to pierwszym sposobem, czy drugim? W każdym razie trzeba przykryć wierzch naszego budyniu folią spożywczą. Zapobiegnie to powstaniu takiego korzuszka na wierzchu. Nasz budyń już całkowicie wystygł, jest twardy, zwarty, można go nawet kroić. Wtedy bierzemy miskę, do środka dajemy masło lub margarynę, najlepiej posiekane i ucieramy na puszystą masę. Jak już stwierdzimy, że dość ucierania, powolutku dodajemy wystudzony budyń. Mieszamy wszystko razem, łączymy. Po dodaniu ostatniej partii budyniu nie przestajemy miksować, bo musimy dodać jeszcze krem czekoladowy. Wszystko wymieszajmy i róbmy to na tyle długo, żeby nasz krem zmienił konsystencję na taką gładziutką, jedwabistą. To chwilkę musi potrwać, nie za długo, ale chwileczkę. Państwo zobaczą, jak ta konsystencja zupełnie się zmienia. No to powoli składamy ciasto. Ale jeszcze potrzebujemy paru rzeczy. Do nasączenia biszkoptu potrzebujemy 150 ml wrzątku, 2 łyżeczek cukru i 3 łyżeczek kawy rozpuszczalnej. A dodatkowo potrzebujemy 400 g dżemu z czarnej porzeczki, 19 sztuk herbatników maślanych i 19 sztuk herbatników kakaowych, 50 g czekolady mlecznej, 50 g czekolady białej. Do miseczki dajemy sobie wrzątek, kawę rozpuszczalną i cukier. Wszystko dokładnie mieszamy. Ja użyłam do tego trzepaczki i zostawiamy do wystudzenia. A jak nam to już przestygnie, bierzemy foremkę, w której piekł się biszkopt, wykładamy ją świeżym papierem do pieczenia. Do środka wkładamy upieczony biszkopt i nasączamy go naszym ponczem. Po dokładnym nasączeniu wykładamy krem budyniowy.
najlepiej partiami, żeby równomiernie móc to rozprowadzić i wyrównać, a na wyrównany wierzch wykładamy herbatniki maślane. 19 sztuk to jest ilość orientacyjna, ona zależy od wielkości naszych herbatników. Jedne są większe, drugie mniejsze, więc ilość może się różnić. Na to wykładamy drzem z czarnej porzeczki. Najlepiej partiami, żeby później łatwiej rozprowadzić po powierzchni herbatników. Tworzymy taką warstewkę równą, ładną, na którą wykładamy herbatniki kakaowe. I tutaj też te 19 sztuk to ilość orientacyjna. Przyciskamy, dociskamy, lekko wyrównując naszą powierzchnię. No i co? Odkładamy blaszkę, zajmujemy się bitą śmietaną. A na bitą śmietanę potrzebujemy 600 ml śmietanki kremówki 30%, 100 g cukru pudru, 2 łyżek żelatyny, opcjonalnie, i 80 ml wrzątku do żelatyny. Bierzemy sobie miskę, wlewamy do niej śmietankę kremówkę bezpośrednio wyjętą z lodówki i ubijamy na sztywno. A która śmietanka jest najlepsza do ubijania do ciasta, jak się ubija, mogą Państwo zobaczyć na naszej stronie internetowej, tam jest taki wielki test kremówek. Proszę sobie zerknąć i wybrać najlepszą dla Państwa. A nasza śmietanka w międzyczasie zaczęła gęstnieć, więc dodajemy cukier puder. Ubijamy powoli, łącząc składniki. Pora na żelatynę. Nie muszą jej Państwo używać, ale jeżeli Państwo użyją ją, będą mieli pewność, że na drugi dzień ta wbita śmietana nie podejdzie wodą. Mamy wystudzoną żelatynę, dolewamy małym strumieniem do naszej bitej śmietany. Wszystko dobrze mieszamy, z boków, ze spodu szczególnie. I wracamy do naszej foremki. Wykładamy tą bitą śmietanę na wierzch naszego ciasta. Partiami łatwiej będzie rozprowadzić. Rozprowadzamy, wyrównujemy. A na koniec ścieramy czekoladę ciemną najpierw, a później białą. Myśmy to zrobili takim obierakiem do warzyw. Takie fajne się porobiły zawijasy. Jak Państwo to widzą, ładnie, dekoracyjnie to wygląda. Ciasto wkładamy do lodówki, najlepiej na 12 godzin. Wszystko dobrze zastygnie, herbatniki zmiękną, no i ciasto będzie smakowało zachwycająco. Jeżeli ktoś z Państwa nie zasubskrybował naszego kanału, zapraszam, a ja żegnam się z Państwem, zapraszam na kolejne przepisy i porady na kuchniamagdy.pl.